Sion Corn yn ei fwgwd, bydd flwyddyn lawn neu gofid, I blantos ar hyd y byd. Gofid am mam yn y gwaith, gofid am tycu o hyd. Ac yn ein hysgol yn yr ardd, a mam yn brif athrawes. Dad yn esgus bod yn fardd, a dosbarth mewn den dan batres. A ninnau mewn gwers gynganeddi. Cododd cwestiwn mawr y dydd. Beth os yw Sion Corn yn lockdown? Beth os na fydd e'n rhydd? I deithiau bobman a'i geirw yn sôn mewn quarantine. Ydw Mrs Corn yn cysgodi a'i hunan yn yswyd yw'r dyn? A bydd am ein hanrhegion a'r holl fisoedd o waith paratoi. A lwyddodd I gael y deunyddiau neu oedd y siopau gyd wedi cloi. Ond fe gyhoeddodd Jacinda draw yn Zeeland Newydd Bell yw cael Sion Corn fynd a dod a gwneud Nadolig yn well. Ac fe weddwch am Sion Corn sy'n cryfhau wrth weld pob da, coed ei galon a phob enfys a'r holl glapio wrth wynebu'r bla. Fe ddaw Sion Corn yn ei fwgwd yn ystod yr oriau man, ac anrhegion wedi diheintio ac bu'n canu calon lan. Os welwch I Santa a'ch leni, rhoi cadw pellter am nawl. So gallu gweithio'r allweddol fod eto I ben y simse fawr a'r diwedd.